We have Board Member-elect Honorable Neil Hernandez. Papaisan kang Mrs. Rosemary Abayon Moore. Kuratsa Mayor. All right, once again, thank you so much, Board Member-elect Honorable Neil Hernandez, and of course, Mrs. Rosemary Abayon Moore. Okay, para sa mga bago nating